Channel sina tabiriba khwai pumnamakpu ahanbamaktada ikai khumnaba utjari. Ngasi su mausagum mayamgi awa pothabada ngaihakta oirabasu mateng pangjaba oina ningthau gandhagi wari haiba waridugi ahum suba amadi aroiba saruk puduna laksari. Warisi mayam pun hamuk taminarasi. Thong sangbasingna ningthaugi mafamda pau pumnamak tamjarabada ningthau aduna kari wano hairiba wafam adubu aibu pokpi ima singdi konung asida lengdana lay aduga aibu pokpi ni haiduna amanba phi setpi ama laktuna aigi imani hairiba sibu ningthau aduna khali aigi ipa ningthau aduna konungda pusindaba aronba ima lairamduna ima aduna pokpo oirabra aigi wakhana si khanpham khangdre khanjaduna mama maharani ahumdu kaukthokladuna hairiba wafam adu tamjari aduga hairai aigi ima maharani ahumna sengna haibiyu ai asi ima ahumgi manungda karamba imana pokpibano haujik aibu pokpini haiduna ima ama lai hairiba sina karamba imano takpiyu haijarabada maharani ahumdu masa aduna hangliba wafam adu paukhum piba ngamdana amana amada yengnaduna lainare mama singna ngangna pakum pina bangamdraba aduda ningthau asina manai singna tung induna ningthaugi sana thongda thorakle mafam aduda mafi maron imot mot pi masa manai pha phabi nupi ama phamduna lairibadu uraga ningthau oiraba masa asina mabu hek ubada mathamoidu nungsiba phawi aduga sumna hanglai ima nahakpu kari hainingbano image kari naning thungdaba leibagi kari lamdagino asumna hanglaklabada nupi asina masa adubu hek ujabada mapuningda nungsiba phawraktuna ningthaugi nakta sangsilaktuna masagi masadu makhut aduna sit sit nanthokpiraga mamitta pirang pumsot sona munna yengjaraga imagi bungo nahakti sahi kaya imaga kaina khiduna namaibu khangdrabra namai nadi isagi khudang de yaukhiba maitan achakpagi dag adu kaujadri hairaga mama aduna singnaba leitana masa ningthau oiraba adubu sena konsinduna kapsari mama adugi mawong matau adu ujaraga ningthau oiraba masa aduna haijarakhi ima kapiraganu matau karamna ima nangi nasani hairibano aduga karamna ima isa kaina khribano takpiu hairaklabada mama muhina haukiba wari pumnamak mahakpu poktringaida thokhiba magi mapa mapusingi wari hana taurakhi ibungo nahagasi apikpa khungang amada modon tomal gopal kauba machin mana ahum lei makhogi nupi singna modon kauba mayamba ahna sigi loina bi aduna penga kawi tomal kauba sigi loina bi aduna tharo kawi aduga atonba manau gopal kauba sigi loina bi adugi mamingna muhi haina kawi machin manau ahum si yamna nungsinei mayamba ni na manau gopal bu yamna luna sana tawbi aduga makhoi humna yum palaba matamda mayamba ani na lauriba nupi ani asi yamna suningdabi nupi oiduna wana pale mamai thangda manawa tomba gopalgi muhi haribi nupi asi thirabada mahangna yum panbagi niyam tawjaduna section yum palabada makhoi nungaiba horakle maduda mayamba han modona makhoina phanglakpa pumnamak manau nupi muhigi mafamda sinare madu makhogi nupi aniduna kalakle aduna makhoi anina watana duna panji ahiba amada paisa lupa piduna makhoi anina imabu tanthokna ba honare panji adugi wafamdagi imabu thakum sujalaklaba matamda nangbu pokpa napabu ngaduda mayamba han oiraba napa han modona nama ibu nungsibedagi bona thadhukloro hairabada napabung adu tafam khangdrabada imana tha yamlakpagi mapam saksaba matam oraklabada napabung galonena namai bu ipam tana saminaba matamda bona du yorabada namai hak yamna wari khong thangduna satpa ngamdrabada aigi tawadu da napabung adu lona lona kapamali
ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯋꯥꯕꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤ꯫ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯐꯩꯒꯟꯗ ꯏꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯣꯟ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯨꯕ ꯐꯤ ꯄꯌꯣꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯣꯟ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯧꯖꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯀꯧꯖꯕꯗ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯈꯤ, ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯈꯤ꯫ ꯁꯣꯡꯂꯕ ꯅꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯆꯠꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯃꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯁꯪ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯖꯔꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯒꯅꯨ, ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯅꯤꯟꯗꯥ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒꯅꯨ, ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯥꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯖꯕꯗ ꯃꯁꯨ ꯐꯪꯖꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯉꯥꯡꯅꯖꯔꯛꯈꯤ, "ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ, ꯏꯁꯨ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯠꯄꯤꯅꯕ ꯏꯁꯨ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯆꯍꯤ 4-5 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯡꯖꯩ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯀꯤꯗꯨꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥ, ꯏꯄꯨ ꯏꯕꯦꯟ" ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯄꯨ ꯅꯕꯦꯟ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯇꯥꯟꯅꯖꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯄꯨ ꯅꯕꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯄꯨ ꯅꯕꯦꯟꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯖꯔꯝꯂꯒ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯐꯤꯒꯥꯏ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯉꯥꯎꯅꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯧ ꯎꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯍꯅꯨꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ, ꯀꯔꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯣ" ꯍꯪꯂꯕꯗ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯗꯒꯤ "ꯏꯄꯥ, ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯥꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ "ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯁꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯅ ꯎꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯔꯨꯍꯜꯂꯦ, ꯑꯐꯕ ꯐꯤ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯤꯖꯔꯒ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ "ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯨ, ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯂꯨ" ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯟꯆꯦꯔꯥ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯔꯕꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯌꯥꯏꯁꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯊꯤꯍꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯊꯤꯍꯟꯕꯗ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯏ" ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯄꯥ ꯅꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯑꯍꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯞꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ
Nama aihak makhoi puning nungsibagi mawongda ikhong asi thangdoktuna sasaba ngamdre. Aina khali aina aigi ishagi nungsibana ngauduna saliba sigumna ahan ania sina ngasida thengnaba masai bu kaina gani khanbadagi mathamoi songna kapsari. Taibang haibasidi mama mapa oibasingna masagi damak kaya da wazariba. Nama isu ahan aniduna nongmata ujaba nama ibu masani khanduna wajahubadu ujaraga mama mapa singna masa singi damakta kaya da wazaribano haina nama aina khali. Muhina masadugi mafamda wari pumnamak sithaba leitana lirabada ningthau oiraba masa asina konungda pusele. Aduga tilliba angam mathau mayamgi mamangda sumna hairakhi. Laibiriba tinbiriba angam basing pumnamaki mafamda aina wafam amatang hangjari. Masida angam basingna asingba pakom adu pibiyu hairaga mama maharani ahumdu kaukthokduna lagliba muhi kaubi aduga pareng sana phampham semduna phamhalle. Aduga hairakhi bor mantri pumnamak sengna haibiyu aihag asi konung asida leiriba ima maharani ahum asigi manungda aibuta sengna pokpi ima adu khangjaningi. Makhoi ahumak aigi ima ngakta oirabasu asengba aibu pokpiba ima adu masak khangjaningi hairabada leiriba nga mathau kana amatana sengbadu haidokpa ngamdrabada ningthau aduna tinbiriba ngamba singna aigi asengba apokpi ima adu masak takpa ngambidrabanina aihak laige wayan amatang yengjaningi khangjaningi hairabada angamba sing aduna ining thoi bungo nanai khoisu mama ibe masing asigi manungdagi karamba ibe mana ining thobo pokpano haibadu khangjadi. Ining thodi mama ibe ma maharani ahumangna luna tawbiba tuda nanai khoina karambana sengba pokpino haibadu khangdebani kumjarakhi. Aduna ining thawna laigi sakhi yengbige haibiribadu yengbiduna mayamsu khangjage haijarakhi. Makhoi mayamge wado taraga ningthawna aigi ahalu oiraba khongnet sa samu adu pusilau hairabada mabu phaduna purakpa samu adu konung manungda pusilakle. Ningthawna samu bu yenglaga hairakhi aigi nungsiraba khongnet sa oiraba ipa ibungogi matamdagi ipagi sanaba marup oiduna leiraklaba nahangna miyam asina puthokpa ngamdaba wafam amatang panglaba ningthau aingonda achumba adu takpiu. Hauzik aikhoi mayamgi mangda pareng sana phamduna leiriba ima mari asigi manungda karamba imana ibu pokpibano nahakti ipa ningthau aduga loina duna laklabani. Aduna nahangna loina asengba khangbifam thoi nahangna panglaba aingonda asengbadu takpiu haijarakhi. Samu aduna wadu tajaraga mamitiki pirang aratpa leitana sinthari. Samuna ningthaubu khurumjaraga manam laujari. Aduga maharani ahan adudagi hauna rani ahungi manam laujaraba matungda rani ahungi mamaida phamlibi muhigi manakta sangsinduna manam laurabada samu aduna muhigi makhong mayada kuntharaduna mamitagi aratpa leitana pirang sinthari. Maron thoktrabasu mapuningda samuna angang oiriba masabu phaduna purakpa matamda mama oirabi mahakna mathamoi sona kaptuna tanakhibadu ningsinglaktuna mapuningda asumna khanjaduna kapsari. Hey ma nangi nafamda tolaba sagi mapokta poglaba aina nacha ibungobo phaduna pukhiba matam aduda imanangna wakhiba kapkhiba pumnamaktugi dos nanai sagi mapokta pokluraba aingonda tawbiganu. Nacha ibungodi magi mapokta ningthau oyu haina tamkhibanani. Mapuningda asumna khanjaduna khurumjare. Samu adugi matau ujaraga tiliba pumnamak aduna ngakna yengnaduna leinakhi. Samu aduna hawatuna muhigi phiji adu manatona kolaga ningthaugi manakta pusile. Ningthau aduna ima haina lauduna kapladuna mamagi mafamda khurumjare. Matau adu uraga maharani ahum aduna imagi bungo nama aikhoibu waraubra nama aikhoi ahumbu hundoktuna chatlage khallibra isa leitrabadi leba asi
kanana ngakpigani hairaga haukiba laiba aduda oikriba pumnamak chithadana masagi mafamda wari likhi ningthauna mama maharani ahungi mafamda kapna kapna khurumduna haijarakhi nasa yak ima ahumbu hundoktuna mafam kaidasu sasaroi adubu ima ahumna maraibak thirabi aibu poglibi ima asibu konung asida puna laiminajaba adudadi pinabiu hairabada rani ahum aduna ibungo mahana ningthau pokpi oiduna aikhoi pumnamak nungaina panminasi haibire ningthau asigi maming ganda haina mama mari aduna thonkhi samuna magi manam lauduna mama sengba khangali haibadagi magi mamingbu ganda haina miyamna khangnakhi mama aduna haibadagi lamkhangda thengnarakhiba hanuba hanubi ani adu ningthau masa satuna dolaida tonghanduna konungda kaukhaluduna mapu maben anibu ningthauna seba ningthina tawbiduna thamki masigi matung tarakpada mapa adugi machin mana ahumsi nangbana nongmada sara ani suna saba phanglaktrabada makhoi ahum khanarakhi thangnaba laibakta puksel chauraba miyok misan phaba ningthau gandagi konungda chatuna magi thabak sururasi khanaduna makhoi ahum mafam adu tamna ningthaugi thabak suba lakle makhoina ningthau konung thiraklabada ningthaugi thabak sunaba panariba mising aduga unaduna ningthauna praja singidamakta ising thakpada nungainaba haiduna pukri ama taholiba aduda makhoisu thabak suba yaurami nongmadi ningthau gandha kauba sina tauriba pukri adu karam tauribage haina yengba lakpada makoi marang kaktraba mayang yamna kangbani pahumna laibak polang puduna suribadu uraga gandha kauba ningthauna nipa ahumasi yamna nangba miyoi ngakta oibatai aduga makoi nipa ahumasibu uraga aigi thamoida nungsiba phauribasi karigino asum khanduna munna yengduna lei makoina thabak suba khothadriba phauba ningthau mafam aduda leire makoina thabak suba khothaduna pothaduna leiba matam aduda ningthau gandhana makoi ahumgi nakta sangsilaktuna phamthare aduga hangjarakhi ahan ahumbu aikhoigi karamba khungangdagino mingna kari kari kaubibage ahan singna wana thabak suriba asibu isa isu kana amata leibidrabra ningthaugi wadu targa mayamba modona khumjarakhi iningthau ibungo nanai aikhoi ahum pokminaba isine nauni aigi mingna modon kawi inaw asigi mingna tomal kawi aduga inaw atomba asigi mingna gopal kawi aikhoi thangnaba laibaktagini aikhoi isa isu amata lejadi maduda ningthauna pabung ahumbu yum panbidabra hanglakhi waduda modona iningthau nanai khoi pumnamak yum pale laibak thibadagi isa amata imitta udi hairabada ningthauna amuk hanglakhi pabung ahumgi ima sing adudi punna laiminabibra makhoidi karam tawraga saramgani hairabada modona ibungo makhoi ani amadi yumda punna laihori amadi mapamda sak sabagi matam oiraklabada mahak sakhibadagi amuk lakhidre hairakhi ningthau aduna makhoi ahumsi aigi ipa ipani haiba khangle mamana takpibadagi ningthau aduna makhoi ahumbu munna yengduna pabung ahumdi thabagasi suba matam oidre aduna konung asida nungaina nanai singna seba tawraga leibiro hairaga konungda pukhatuna lakminare makhoi ahumbu sangai amada laihalle aduga manai sing thadoktuna masamana khujin khoya kakpiraduna sengna irujahlaga afaba phi piduna thami makhoi ahumak konungi thongliba chain sang pijaduna thamlakpa matam aduda modona inausha aikhoi ahumbu ningthau asina luna tawduna thamlibasi singnadaba ngamdi aduga amana magi masak wangang taraga ipungning asi yamna nungsiribana karigino khangdi ningthau asi hek ujabadagi inaw nupi bonda hundok pikhrabi maraibak thirabi mahak ningsing ai magi maithong adugi mami tabagum ningthau asi maithong simali
asum hairaga kapli manau aniduna su chumi aikhoina su mabu ujabada aikhoigi sasi tu chungkhiba khanghaudi mana aikhoibu luna tawriba si maram amadi leiramgani leiba ki karamba irat kadaba leiduna aikhoibu mana luna tawbiduna afaba phi setuna ilhanduna pija pithak tawduna thamlibano aikhoina yang kangba sida khara noiraba matamda aikhoibu iratuna puja tawgadoribara khangdi haina mathwai wana wari sanai numit khudingi ningthau konungi athongba chaduna leirakpana nongmadi mama ibema muhina makhoi hombu urure maduda masane pa ningthau aduda hanglakhi ibungo nangna luna sana thamlibani pa hom asidi matau karamna nangna thengnaduna makhoi hombu mafam asida thamlibano masani pana ima makhoi hom asibu natabra aigi ipai pansing haibadu hanglaklabada mama aduna kapladuna isadi nama ingondagi hena puina leba misak ama oire isagi napandagi sana saduna siramlagani haina khanduna lairuraba napabung amadi napansing pumnamak imagi mitta ujaba phangbada imagi thamoy asi nungaibana apianba haibadu oijari haujingmakidi makhoibu khanganba yadri nangna sumna hayu lagliba punima numit asida ipa ipusingi mafamda ngamjaba usop ama kachagani aduna ahansingi lehoriba ima singadu ningthaugi sagol gari thaduna lahonjaruge ahansingi manungdagi nipa amaga loinana chatpiyu usop adu loiraga ahansingi su aina sana lopa pijagani hayu haina sinnarabada ningthauna wafamdumak hairabada manai singna sagol gari puduna penga tharo anibu laurunaba mayamba han modona manau tomalbu thakhi makhoina mayumadu yaurabada tomalna matai mamadi tharogi mafamda wari pumnamak liduna makhoi pumnamak sagol gari tongduna konung yauraklei makhoina seliba iliba phi singdu yengba nungaitabadagi muhina baki masakti uhandana manai nupi singda afaba phiron piduna makhoi anibu selan ilhale usop numit yauraktuna muhina masaning thauda sumna sinarakhi ibungo nahangna nipa ahum asiga nupi ani sigadi mayamga loinana sak sahanganu makhoide tongana aikhoiga punna miyam chatkraba matungda aikhoi sasi hairabada masaning thauna mamana hairibadu bhapta aduna hairibadu mak tawre mana miyam pumnamak pija pithak loikraba matungda mama masa konungi maharani ahumga loinana sagluk thaduna ningthau aduna modonbu sagluk makokta phamale makhoi pumnamak mathang mathang phamale rani singsu hanagi rani ahan mama rani ahumna makok mathang mathang phamale ningthau amadi mama muhina awat apa haptuna makhoi bu ningthina pijari muhina awat pasa insang puthok saraga masa ningthauna awat apa hapsari muhigi masak hek ujarakpada modon kauba mayamba hanadu mamitigi mapi taraga mahak sak sabaleble maduda manau aniduna mayamba du kari tawrabano khanduna hanna yeng tholakpada muhibu ujare penga amadi tharo kaubi nupi masi anidusu mabu hek ujabada swai lawba phauduna hauraba sain sang singadu chaba ngamdre makhoina tawjakhiba maran singadu ningsingduna leire makhoigi matawadu uraga ningthau gandhana haijarakhi pabung sing ima sing kariya sobi yaurabage takpiyu sak sabidrabadi hangjarabada machin mana ahumdu ningthau adubu munne yengjaraga mamitegi mapi taraga wangangdana mama masabu munne yengduna leire makhoi mayamdugi manungda gopal kauba aduna hena mathamoi sokpa heli mana muhibu munna lona yengjaraga aina nangbu asongba bonaduda thanamlaga lakhibaniko nangi nafamda ira lairaba aina karamna iran ngakpiu haigadoribano khanduna mamitegi pirang sintharaga leiri chaba thakpa loirabada haukhiba wari pumnamak sanarabada masiani adu ikai khibana makhoi ani
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯧꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯄꯟ ꯃꯣꯗꯣꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯤꯔꯨꯔꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯐꯪꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯏꯅꯔꯨꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫